Maksudnya ajak beli gigi, beli pesuduran. Oh ya, oh ya, oh ya, orang mampu. Wong sakuatku mencintai. Gendang Rénténg. Gendang Kepuh, gendang Tilih. Gendang Rénténg. Gendang Rénténg. Gendang kéné, gendang. Eh, kalau kéré tadi, celuluk sih kita. Oke. Amah nih, bareng telung karung, nah. Pas kelas celuluk begitu. Yén kelas to mitut té kolo ladung té. Yén to dadi punyan gendang Thailand. Nggih. Kolo lén. Dadi apa? Kolo kal dadi pojok, eh. Ah, pojok. Pojok sang menjiwai. Iraga di ramé, jadi suatu komunitas harus kita menjiwai, harus kita menunjukkan keprofesionalan. Pojok, pojok. Pojok, ya. Pojok. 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 Ada lantas punyan gendang, gendang Thailand. Thailand. Buahnya liu. Nggih. Kolo dadi pojok. Punyan gendang, punyan gendang. Punyan gendang. Itu punyan gendang. Oh. Hal profesional dadi pojok. Wow. Terpikir pojok. Adi buah punyan gendang lagi pojok. Pojok belok gendangnya tuh. Nih, nih, tuh. Pilih nih. Iya, nih, tuh. Gendangnya ngoyong, gitu. Oh, ngoyong kan? Bang, nah, kesempatan pojok tuh menunjukkan sebuah kejantanan. Wah, oh. Ini kan seolah-olah pojok lemah. Ah. Pojok, pojok, ini kan. Eh, pojok. Eh, pojok. Eh, bukannya pojok kan juara. Iya. Eh, kepada para pojok, gedung kang pojok apa tuh? Ini. Eh, dengan pojok. Pedot ini gelut aja pojok. Kawan pojok gelut. Wow, ada punyan gendang. Sedek masa pojok. Nah, angkut gendang. Wah, ada, aduh. Oke. Sedek masa pojok. Oke. Mimih, tumben jani ngigel di Sara Séda, yu, mesti punyan gendang. Ya, para pojok semua ada nih. Sajan-sajan mesti nyonyo pojok, eh. Yaksi tengah. Yén né, kéngkén carané kolo ngajeng punyan gendang né. Nggih, mungsuh. Yén di depan umum mesti ngajeng pelih. Nggih. Yén ngajeng bak kolo kéné. Salah. Salah. Terpaksa. Punapi carané? Pang mangkin pojok ngawan. Nggih. Yang kemarin siap laksi, Pak. Man, man, man. Seduk pasang pojok. Nah, ini pojok ini. Hah? Ini pojok ini. Sepah, sepah. Sepah. Modél rabi jegég, ini ada sétan. Niki wau gedang. Bibi ngigel ajak kami Bangli. Tapi aja. Bukan di Bangli. Sangka wandane, Pak. Pas seduk juga, eh. Sing, agan adén kolo sing bokok. Nggih. Yén kok adén kolo di kerangsung pojok, bisa jit adén kolo kan cekut kolo. Iya, Déwa Ratu. Sing lajit nyanan to men pepecekut. Sing lajit. Iya. Sing lajit beli nang kecil. Weh, adi ngalih kesempatan, nggih. Sing ngalih kesempatan. Kéné rayu-rayu zaman now harus adén kolo. Nggih. Tapi Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu lihat aku? Lihat. Kamu tahu gak kenapa aku tidak pakai alas kaki? Kenapa? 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 Karena kamu adalah alasanku untuk hidup di dunia ini. Iya, Déwa Ratu. Ya, kok nggak ada, Bu? Hai, cowok. Bapakmu jualan bakso ya? Ah, kok tahu? Ah, jenengmu itu muter cara bakso. Kira bakso ora kula. Sing tawang bakso iki. Belah sosis amun gedé ini lho. Bani metod kin sosis kula. Sosis apa gitu? Sosis zaman now nih. Eh, kéné modél nih. Dan bawa. Berarti sosis itu aja sing bawa apa, aja bawa. Ya, itu kan udah pakai, oh, udah bener. Ya, ya, metod demen aja melantang. Aduh, Sing mul-mul. Sing mul-mul. Eh, demen jak bawa lantang apa gitu nah. Ah, Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama jam dinding? Apa, Bli? Kalau jam dinding, tempelnya di dinding. Di dinding. Kalau kamu, tempelnya di dinding hatiku. Eh, di hati dia. Ini, ini, ini. Duduk, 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 duduk. Gini, duduk. Iya. Ini, ayo. Ini, ayo. Kalau nak oleh muni sebenarnya berpikir. Pikir lebih. Berpikir kin bajang-bajang ada jak negak jak telu dah. Ini nak pikir. Kamane kuning. Kuning. Bajune hijau. Oh, hijau. Putih. Itu nama ada ni bisi bunga bak tu. Kuning. Bajune baju hijau kamu. Putih. Hijau niki putih. Masa putih? Ah, iya. Akhirnya bercinta ini membutakan hatiku. Yang namanya cupak bisa masih jatuh cinta. Wong cupak kok gombal, Pak. Eh, duang sing kodaban. Pasti ulian kena gombal-gombalan di cupak, dulu niki, eh. Anak-anak di anu kalau ngajar gombal-gombal. Tidak belajar. Aduh, tok-tok aja. Ditok-tok. Ditok-tok. Tidak, kita nak, ditok-tok. Ada, Bang. Ayo, ya. Begini. Gini, gini, gini. Eh, meja. Apa sih, Beb? Iya, begini harus ada susunan. Ada. Susunnya. Susun maksudnya? Iya, biar ada ritme. Oh, ritme. Ada suasana. Ada suasana. Pertama. Pertama. Lagu slow. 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 Lagu slow. Slow. Baru lagu ngebeat. Lagu ngebeat. Beat, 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 beat. Nah, slow ngebeat, beat, beat. Nah, beat. Baru masuk reggae. Oh, reggae. Reggae, reggae. Tadi reggae. Reggae, reggae. Masuk reggae, terakhir baru blues. Ini penyanyi anu nih, brengsek nih. Susunan lagu kan. Slow malu. Slow. Slow lagu ngebeat, lagu ngebeat, beat, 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 masuk lagu reggae. Reggae. Welcome to my paradise. Reggae slow deh. Reggae, reggae. Reggae deh. Oh, reggae, reggae, reggae. Maro yo beat slow. Eh, beli nak dosa ada tajam ya nih, beli. Closing blues. Ada janger. Oh, isi janger. Ih, bukan beli ya, biar kita berdua kali. Ih, beli dua kali. Iya, omang nih bisanya. Yo. Kemudian omang tuh sing nyangkat. Ilmu sing angkat-angkat, ujan sing bales-bales. Weh. Telepon sing angkat-angkat, WA sing bales-bales. Hei. Cing, jam sing bales-bales. Jam bales-bales. Ujan kan bales masih. Tapi nak ketik-ketik nih, SMS sing bales-bales. Oke, no. Ah. Ya, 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 ya. Ada nak ujan sih, Mas. Iya, omang nih bisa. Saja. Omang nih bisa aja. Kemudian omang tuh sing ada. Telepon sing angkat-angkat. SMS sing bales-bales. Emosi makin memanas. Orang beli tuh beli. SMS. SMS, cantik. SMS gitu nah. S, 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 S. S, SMS. Amang luas ini saja beli. Amang luas saling mitra. Amang senya aja beli gigi beli pesu dua. Ih, gigi aja deh. Ada yang ngai alasan. Loh. Sebenarnya ngajak pesu tu omang. Iki nak wani kumisan, ikuan nak wani lengar, di telun sing misi jelas. Sing misi jelas, inget. Kecamatan Beline Pusat. Sing misi jelas, oh, kena helm. Aku helm sing jelas, sing jelas. Aja nih misi sing misi tenas. Terus sing madama domang pesu padang keluyuran naga beli nang sabar jadi yang monoman. Iya, iya, ini saja. Dipangkutin yang lihat. Aja, awas nih, belurin apa tuh? Nanti ya. Ada, ada gue nih, kayak gini. Lagi, kan? Ini saling ngisi. Saling ngisi. Demen pesan atin beline jani. Sekarang nggak malu. Nah, nah, nah. Apa, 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 apa? Sap. Kéné suba akad mati. Ini ya. Dadi anak. Ah, kéné suba akad mati. Dadi anak muaning lah tunangan jaga gati. Dugas nganggo TV, adi mapayas seksi, aduh beli demen gati. Dugas ento nyabas umahé sepi, pici lampuné mati, irangé negak di sisi. Duh beli pakai jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Ngekok, ngekok, akan beli dia jani, anak bukan li, li, li. Adi, adi kata li. Li. Li apa nih? Li mana li? Ngisi lipi beli. Wéh! Eh, jangan ingat, jangan, jangan li, li gitu. Li, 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 li. Tapi lana lipi di sini. Begitu? 5 menitnya berubah. Tadi apa? Anakonda. Oh. Itu yang itu kata ngisi lipi ya. Apa tadi? Eh, sing bani ngisi nu kéto-kéto. Bisa dadi krokodil langsung. Aduh. Maaf, maaf, itu nih habitat mangrove nih. Jangan ajak lu nih habitat mangrove. Ayo, bilang mangrove. Yang sing ayu, ayo. Ya, semua cocok. Keto-keto mayun beli né jani, ngapokin li, li, lima nadi, lima beli. Adi mai pakai jani, mumpung iraga di sisi. Iraga saling sunggi. Apa tuh sunggi? Sunggi? Sana sunggi. Sunggi, sunggi, sunggi. Tuh, bangun semengan. Sunggi, sunggi. Oh, sunggi. Oh, sunggi. Hah? Oh, sunggi. Apa ada cang sunggi? Iya, Mas Sunggi itu kan ada di kare-kare tuh. Iya. Apa deh? Eh. Akul. Apa ubung? Apa ubung? Apa ubung Sunggi? Apa ubung kan sepangan bangun ya kakul. Udah, ayo ada ubung. Saya salah seto. Ubung kan itu, di beno hajaran ubung. Yang beli pakai jani, tiang sumpah makita gati. Makita majaliman beli. Jaliman beli lo. Ada lima aja. Lipi lo. Ih, ih, ah, ah. Paling ayo beli. Apa beli? Wah, ada deh. Lipi. Lipi jenik baru ya. Lipi jali. Lipi jali. Bagisi. Bagisi. Anakonda. Anakonda. Ini cakap ini. Cakap dua ini. Oh, tapi tidak anggap. Apa dah? Anakonda lo. Tahu ngarang. Oh, ini tahu. Terakhir. Oke. Stop tekan. Adil. Wong kang ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke, yo mesti kalah. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, ora mampu. Wong tak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya beli Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada ini, ini orang tuh. Hanya ada beli tagal. Oh, oh ya, oh ya, oh ya, ora mampu. Tak kuatku mencintaimu. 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 Ada benar tuh. Nih, angkat saya dari tai, yo. Oh, oh ya, oh ya, oh ya. Ora, ora. Ora apa-apa. Ora. Cang milah apa ci ini? Oi, di Parel aja. Hah? Di Parel. Parel. Itu Parel. Bang sepeda ya wandang. Wah, ya, Iwo nyén aja. Oh, Jokowi. Aja tiang Iwo. Jokowi wane. Pak Tagal koné misané, ahéng sombong. Sing nawang lu. Makané ketakon nak ajak nak sing nawang. Ija meli warna kutet itu. Warna kutet. Ini alih Paragon apa? Ih, nggak level. Batis adin kala, eh. Lung kedas. Iya, aku kedas niku. Batis mitu tuh batis tuh baru batis lengkap. Niku genep. Iya, genep. Batis genep. Genep niku. Au. Niku jadi kini genep. Jadi genep. Niki, oh, niki genep. Genep. Jaé kunyit isi tepung. Eh, ciben lah. Lah, ini. Keren, keren, paman. Apa biu, apa kedua, apa ciben? Iya, batis karena batis happy nih, gitu. Iya, kan? Selalu happy. Ada gitu. Kedék. Eh, makanya ke salon aja, Pak. Terus si batis kedék, batis ban truk mau makelo. Ini nyaman dia, ibarat. Batis truk ban makelo. Tapi nih, kok. Pecah pinggir, belah-belah. Masuk sama servis lagi sini. Nah, ini nak kali murah upah. Rabi sampun wénten di samping. Yén alih paman ilmuné teh gelis duayu adin kula. Eh, adi rasa bajang-bajang di sira séto. Kalah penuat gelis duayu. Padahal ini beli rabi di Dobi. Iya, alih. Yén sing mula sangkaning angkat anggéna bantang sayembara. Oh, sing mula minakadi praratu luwih. Nggih. Kapan anggon minakadi bantang sayembara. Patut. Kéné bakal dina jegég sing keto beli. Mesanding. Ah, mesanding, mesanding. Makaling ngorah tupak. Ada. Sakti wong ini. Wih, bagus. Garuda Paksi Agung kasong. Alah, yén alah. Boleh. Eh, makaling ngorah. Makaling ngorah. Ulian apa né sida ngalah? Nggih. Ulian pinaka ada daya winaya né anggon. Nah, niku ampun. Idang alang ya Garuda Agung buat kesaktian ya sing idang ada nyamin patuh di jagat, Bang. Oh, Bang Wasi. Adi ratu kudang praratu. Wéh, anganing praratu kudang ah. Wéh, kudang ah. Adi praratu sing karsa rakat tiniti payudan. Nggih. Ada lakas pinaka pula. Nggih. Wah, ané ngidang alang ya wah pinaka daya winaya ngidang. Nah, iku.